Täna on siis see päev, 17. november, kus Paides toimub siis meeleavaldus maamaksu tõusu vastu. Me oleme siin kõik teadlikud sellest, mis Eestis toimub. Me oleme teadlikud sellest näiteks, et erinevad maksud, mis Eestis on tõusnud viimaste aastate lõikes kapitaalselt. Väga paljud inimesed kogunesid mõned nädalad kuu aega poolteist kuud tagasi Tallinnasse, kus toimus siis meeleavaldus selle jaoks, et elektri hind läheks ometigi alla. See on üks asi, mis praegusel hetkel on tõusnud. Ma arvan, et need inimesed, kelle ütleme põhiliseks elatusallikaks on maa, teavad väga hästi seda, mis see tähendab, kui sa pead ühe asja eest hakkama rohkem maksma. Ja siis need numbrid ainult tõusevad ja tõusevad ja tõusevad ja tundub, tekib selline tunne, et ega seal mingisugust muutust võibolla ei olegi. Ja siis on selline moment käes, kus sa arvestad sellega, et võt, need on need numbrid, millega ma heakene küll, ma pean arvestama. Ma pigistan selle silma kinni, võibolla tõmban vöörihma ka natukene koomale, arvestan sellega. Aga lõpplahendus, kui sa kuuled, et sellest ka veel ei piisa, et see ei ole veel ka lõppkokkuvõttes lahendus. Sellepärast, et on siukene kuldne asi nagu maamaks. Me siin mõni aeg tagasi raadiosaates rääkisime, et mis asi on see maamaks. Sa oled selle maa ostnud omale. Sa oled selle maa endale saanud. Mille eest sa veel maksad? Selle eest, et ta sul olemas on. Nii. Ja olgu, inimesed on leppinud sellega, inimesed võtavad selles suhtes rahulikult. Me oleme maksnud seda maamaksu, see on olnud linnadele, alevitele, valdadele, ütleme siis erinevatele linnavalitsustele, nii-öelda vallavalitsustele, nii-öelda ka väikest viisi toitjaks need maamaksud, sest need numbrid kui kokku lüüa, nad mingil maal ikkagi annavad väga suure numbri. Ja nüüd siis on selline seis, et siin Järvamaal, antud hetkel, ütleme siin Paides, plaanisetakse tõsta maksu 100%-liselt. 100%-liselt. Oli 1%, nüüd on 2%. Umbes nii nagu, ütleme, mõned mängivad kaardilauas maha erinevaid summasid. Aga viskame selle nii-öelda sinna kübarasse, et noh, mehed on või inimesed on nagu nii maksnud kogu aeg, et las nad siis maksavad nüüd natukene rohkem 100%, paneme juurde. Praegusel ajal, kus praktiliselt loetakse raha ja loevad seda loomulikult need inimesed, kes on maaomanikud, sest nemad peavad meid toitma ja kui neil ei ole lõpuks midagi millegi pealt midagi teha, midagi, mingisugust summat tekitada endale veel sinna juurde ja kogu aeg sa maksad ja maksad ja maksad, siis lõpplahendus on see, et sa lööd ühel hetkel käega ja ütled niimoodi, et metsa see riik sellisel juhul. Mille jaoks sa seda teed? Ja sellepärast me olemegi täna siin. Sellepärast me olemegi täna siin. Sellepärast, et teie, kes te siin olete, teil on südames just nimelt see sama tunne, et te tahaksite näha midagi muud. Kes siin on maaomanikud? Kõik on siin maaomanikud. Suuremal või vähemal määral. Ja olgugi, et võibolla mõnele inimesele see rahanumber, ütleme enne maksis 30, nüüd maksab 60 või peaks hakkama maksma 60. Loodame, et seda ei juhtu, sest me, ega me siin ilma asjata täna ei ole siin. Siis sellisel juhul sa ikkagi maksad 100% rohkem. Ja kas me oleme siis sellega nõus või? Mille jaoks me täna siia tulime? Selle jaoks, et öelda välja, et me ei ole nõus sellega. Et me ei ole nõus sellega, et 100% pannakse juurde sinna, kuhu praegusel hetkel ei ole võimalik enam juurde panna. Nii ja nüüd on tulemas sealt need traktorid. Ja nagu te näete, nad on varakult varunud endale ka seda, mis neil kaasas on, millega nad saavad ka vajadusel selle piirkonnaga kenasti nii-öelda jutumärkides ära kaunistada, kui vaja on. Tervitame neid aplausiga!
jõudnud siia poole.